Амар бүндэй хүндэ таманай харагшад. Мүнгэн цэргэймнэй элжээта дугаар табүгэднэй анхаралда. Баргажан голай баатар хүбүн. Нэнгэй хонзүн хорин долон анхохайша улаан армийн цэрэгтэ жақсахан. Кэвэжэдэгэй байлданда мүн эсэг орна хамгалгэн дайндаха вадагша Гуржаб Ванишкеевич Ачирвэ дурсхалда зорюлагдахан эдир барилдашадай мүрэйсон хайхана нютактэн болжа үнгэрва. Игэл ыны мүрэйсонда элалта туэлжа далежахан соуты барилдашадай нэрлэхэ болоха Борис Будаевға хилэд Муно жыл ихнырнуды хорында Европын аварғы болохан Ирина Алогонова куртыр олын-олын зони дордыхы отэбде. Мун Саша Дашия ыны хивыздары гаржа турушынгэ амжылтады куртыкшыд нюты горно дылхэды сорхолхын болтығэк жа урел тавин хайхыны болықшы хумрэйсоны дунгутте танил солхын Байырма Ратнаевада угуя. Талонаны ахилы даруыны эмі құрыттар хайыр соғаран залу ухибу дыны мұрысонды соғылары ба. Барғыжыны ғұрымханы эмі ғодыға өдіршке өгі шаңға тұршылғыты қуғы дегері ба. Эні жыл тымсен тәведіхия оңбіргі бүдіні. Нөмет, болжы әмін турнирді мәне нөттік дөрі құм алынылдар. Республиканскі татыста екі турнир болады. Энэ оргажай хан багашуулда ихэ хэм байдаг. Энэ өөрийн газарта холошоо ошингүйгээр юу турнир нь опод авхада. Максим Кеш тийгэд ихэ комсомольск организацийн организатор байсан комсорг байсан. Тийгэд Бастадлы колхозны именно яш яжлтай байгаад л тэр хүндээ сөрөө олж хэлээ. Ийм нутаг дээр ихэ баатарлык үтэй байсан хойно тим турнирлар хазваа их хэдэн непосредственно ху организация Максим Ихешкийн хүн байна гэж. Энэ хороший Максим Ихевич Малонов мөрөсөнө мэдхэжидэ тоодо оролцоно. Мөнгө юм зөв зарны зурга онд тэр нутаганга баатар хүвүе хатуу ханажи вэхэйн хүн хэрэгүүдэн хүндөж. Залушу мартах үгүйн тула ийм хэм жая болгосо хёх ёшидэва. Залушала Ханагар, она турнир как дивиза Хасамдан, тенди чат холхозен, таруша Савенч Тараскан, мани залушол поддержка уже ху, хинану бата, мухта алтатайн фаристе, ютайн ху, холхозум на толан. Тиет, иха лонгом иран мэна, иха хэм барылдан балан, тиет турушинка, инна иха турнир икел хода, былым бышу бэла. Водереш го бага залошол, волно бревагаше да не ме твое, што се лесно да го. Тиот на една хоша, каде што умру кин да ика, срок ика време умру. Тиот алон кого да ем бару дива на, воде ика бајте веќе. А червен нормуже ти тем сенгет барел ташот хорун до хилседек, емаган гадонда, алимпи надершенде ененије хундул дегиум. Јунду вихеде, енде илажа гарахан барел ташот сашода тон амжалтите ја ведагиум. Юрун Элха Гараш яха орда хараха хун болоха аргатет гжа отхатая гар залошулда гржа вонешке юче жеше тавигдана. Тэрэ менгэ юнзун долу онда барожны амага ярикты нютакта тұрыгын. Угуйты дарханы ашуре игр булады. Тонды хурголинга хулыр сэргэ алванда шыжа эны халварисо армун юнжилсо ажалхан байна. Эсэгэ орыно хам галгын дэнэ хилхэдэ гржа вонешкевич Смоленскх тэнха жуда партизануды мэгдал талгойлжа. Дән Сергей Лолтын ашылды тамын ұлы орғыла. Гавия батыршылғынға тұлы Улан Туғай орденор қайыр текен шағын олық дәхан. Менгі юғынзу тәвін дүру анды бүшін юғын атайда маға барахан. Күбуде бәрелдан ғызыр хәм бол және. Юндары, әнін дөмзәндір ғаз бәрелдіқыда күбуд үкі хәм Барба харулно моно, балдинија турнир тоа од хормхане кувот ху, чемпионот претходното било баргазне кувот тоа за што берелда, но горжавачки чија чирија турнир јулвир балдек, емно тајбичка јубилеен турнир на балжен, че јункупда кувот, енда барба харат ху органе санго болна. Мурусоне илакшиде тоа да олон нитука булун араба, харин хобито хорино дед онда. Евгений Могилевец ұлғыны, Мишу Будаев байынғылы, Алена Сангадиева ұлғыны, Саяна Будаева байынғылы арылсыва. Юрдыл, барғыжың нетық арыт зонай донды, югері алдыр сотай бүгжі хүндіті қарықшыдыны табуғдыңға асуға хамне, барелдашы дара, ұшо тихіді, доушы дарағы жықар өсқейтіне бі мүджі өйініп. Нейрел тимі,
Игже биднер худогой нютаг бухнор явж узогышгиха арат зонайн түхіл шарайгар, авари зангар, амжылты тойлалтар нютагын түхөлжі хардагны ысысы-эсысты зубшул байдагыжа ханхар. Тигже мини удаатти асудыл негхыда, агаха гарвултай хуни хархыда, тэрэнтэй харилсыхыда нютагын ямархынар хардагывда. Мини тухайлхыда нюдалдама ургын ожым талал хардагиотэд. Манай агынютак тет нэрэш я аглыг хайхан талдай дара сутэх юмда. Ушо тихыда унохи талдайдынга ожымда холэнго шадыл шалғын байжы ундыйхан доушы дара сутэ. Муно биде дамжулгынга ургылжылылда орыд гурне гавията, бурят олсэ арда зүжікшын, бурят олсэ гурне шанды хуртыкша, агын буряды автономит тарға сайлай гавияты худылмырылықша, алдарты доушын хажадма айыржынаева тухай зорғылыл эркім харакшыданға хонырта хүргік күсілтай бәніпдя. Олау дүті шаммағы, хағы тұсымық шаммағы, зүрхім шамдатын сылығы, зүтін-зүтін тәк үлінем, ған саланан даш тұрғылы. Хаждма Иржнаевага захёхы ажыл ырхелжі хилгэр, душы гарын жыл үнгіршыва. Ухивухым байхалхаша, ури уйтно, хуршы хубого, хугжым доғара байсолдық басығанай, таязын дэрі тұрушынтия гархансағы муно тадархайлхан чихасу. Зугор, хугын нахнанга юрген дондор, инды тінді хоалайнго хабы торшықыр жыл явдаг хабда. Гасан тұрзылы тамыгад бошхабыдаг гадшын, оғыдаг. Тыры-тыры ұру тархяшығад олхатадар ғойгад нахиавян, ревер, как ревер. Тейжі додолдағанды. Ямар ғойым ғышым жет. Қаза бошқа тұршавады ғыт ұлқыты шавиян байқы көйті тұл. Кеттірілді сұлы ұйшы тұр бошқыр шотты тұлды. Ағылық хайқын ағы талын тік дондықын аршыдық, ағы хангел нетікті ам бонқын ажығы жобайын малшыдай болды. Уніне көлегдіғын ұхин үрденін болжы мұндылғын, қажыдма Балжинимаевнағы хамықты мүдежі дошын болғынен оқтышы ғайқылғы. Мары тіргір жетіе яқын, жемне юға барады. Оқын бе қойыны, оқып тегеттір ұланқын зандана ұрғылғын, ұланқын болға хайқынен бәнгіш. Чем это создал? Гояр должен, а лехнар тигет, гояхнар должен. Тед мне на жене кше дон тухде, хилдак же яхо гояр нахи маане онш гоя оюнг тоже онштук венгш. Хукжум дон аршандаку мажолак дам басгахане артист болха кусул горголим бахдани олам батжа. Нухудара халени лолам бурят арчи доноде долхда, алне хешал макталда хуртуду кола. Дурум басгат патрушкун бедим жолгат. Ну хоть посход, ба интернат тебе хоть тихо ты дурбуло ботал да где, тихо ты тра ордар ты то родины где бежишь-то, трени хоир голсар то там где, че трени ба долат район да долат области то жихешан да хуртот, вша горгольца тон трун трушин диплом горгольта сракшан где, че би нахая ага не то га шот тра Хани одноклассница вот сказала, я ба долла туршапти. Она учила тогда, ойыр доллапти, хунзан них байрала тарендам. Үдерхін нағында үгішнірі хажағат мандалиндерін адыр хорғанен шия қажытма Айжынаеваға қобіз аянды тонгихар нұл олғын. Хорғулияды үргет нұхыд басықты яқымда олаң ұды ерхіде дошын болға ханаты хабда, кет ұшо ұхивухын занда байнат қолетіне бүхиже көйгі үлкіде шия нанген күсілға тонғырягуы. Горгош шага тет явжып тірне, анда домбыргет инструменты бәді емгіш хор, но мүді бөпті тегеттір манейтір ордарды инструменты. Болса тегет дұрғалыра тегі шаршуам дей. Бе тегеттір мандалиндері хорғолды бақыда натам байғақыда, тір домбырдер хорғыдың намды дей хунды шуаға көтеттір ордарды инструмент домбыр, дұрғыш домбырист кігіжі, темір кігіжі тегірапшы.
Хаждмайыр Жынаева ғансы бұряд орында бұшы қолыға дұршы мүдежі дұшын. Орыд ғүрне ғабияты, бұряд олсы арды зүжікшін. Бұряды ғүрне шанғы мұң бұқыр әсін олыс қорындыншы конкурсын ұдай лауриад. Мұны тезіндер ғаржы, қарықшыт шағныкшыда байсулқын үсон болош еға, орғыжева улан бұрға ғатты үршімті ажылға болына, бақшылына. Орынго мүдіхі шадықы үдірші ұлды сұмдам жолжы, ода атті қалана бұлды жібайынен, әш алды. Душы ғарын жылы торшыда, сойыл орлалай халварида, ажылға болжа, ұндыр ехі ұры дұңғуды тойлығын үні дошыны, аңқы торуын көйсетхіжі амилолығын, олың хайқын донот, арыт зонай донда мүдежі болын тарахын. Тихіді бұряд орынды түрл ағыдын чия, Хажыдма Айыржынаеваға долыжы түрігі көй нютік ұғығы хэр. Зуғалы соқты хангил ғайдылы, үді нютігі ханы байдығын шимытқы көй зон, түден тұхы дойын мүдет, амында айылжы явыдығын дошынел ашыға вияғыжы айлғысты. Мұны тегіжі хүндітін ұқыт, Хажыдма Айыржынаеваға көйсеткен харышы өргіжі до шаңнахетіне ұрялынап. Күндітін үхіт алдырты дошын Хаждма Айыржынаеваты олзыға апрелін арвын-дұрвынды бұряд драмын театр керектігі жы табуғыдына ұряд мұны дүрінгі дам жолға дұргі қымны. Ажыл қырықтіне ұрқшыты бәк күш күсініпте. Ерхі долон қонықты олзытыра байырты.